الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Жакъа нилъер тема гьеб ккола ал-гӀадл, ай ритӀухълъи ва гьединанго ращалъи. ГӀадл абулеб жо гӀараб мацӀалъ, ритӀухълъи, ращалъи гьеб ккола цого магӀнаялда жиб бугеб жо. Ва Аллагьас зобал ракьал жал рижулаго, гьеб гӀадл ритӀухълъи лъурабги ккола, гьеб жиб букӀине Аллагьасеги аварагасеги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе букьараб куцалъ жиб ракь ва гьединанго Аллагьас бижараб махлукъат жиб хьвадулевлъун. Аллагьас Суратул Маидаталъул 8-абилеб аяталда хъвалелдасан ккола: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, ле, иман лъурал гӀадамалила, كونوا قوامين لله, нуж рукӀайила цӀикӀкӀун Аллагьас тӀад лъурал хӀукъукъал нужеца тӀуразарулеллъун, شهداء بالقسط, гьединанго нуж рукӀайила нужеца гӀадл ритӀухълъиялъе нужеца нугӀлъи гьабулеллъун. Ва гьаниб нилъеда лъазе кколеб ккола хадубехун рехсулеб: ولا يجرمنكم شنآن قوم, ай нужерила цо къавмалдехун тушманлъи бугин абун, ва гьединанго ццин бахъи бугин абун нуж рукӀугейила гьелъ нуж рачулеллъун, على ألا تعدلوا, нужеца ритӀухълъи гьабунгутӀиялде. اعدلوا, нужеца ритӀухълъи гьабейила, هو أقرب للتقوى, гьеб бугебго Аллагьасукьа хӀинкъиялде жиб цӀикӀкӀун гӀагарабин абун. Ццин бахъи букӀа, тушманлъи букӀа, инсанасе цо чи вукьи-вукьунгутӀи вукӀа, нилъедасан диналъ тӀалаб гьабулеб ккола нилъ рукӀине нилъеца ритӀухълъи ва гьединго ращалъи сундулъго тӀалаб гьабулеллъун. ХӀакъикъаталда букьараб хӀукумат бугониги, букьараб общество бугониги, русу-жамагӀат бугониги, гьеб кквеялъе тӀуцебесеб аслу, фундамент гьеб ккола гӀадл, ращалъи ва гьединго ритӀухълъи. Ва гьелъ абулелдасан ккола: العدل أساس الملك, гӀадлу, ритӀухълъи, ращалъи гьеб бугебгойила кинабниги жоялъул аслуйин абун. ГӀадлу гьечӀеб бакӀалда, ращалъи гьечӀеб бакӀалда байбихьула батӀа-батӀияб куцалъ обществоялда гьоркьоб чӀвачӀвади лъугьине. Ва нилъеда гьеб бихьула жакъа нилъ ругел къуязул халабун. РитӀухълъи гьечӀолъиялъ, ращалъи гьечӀолъиялъ нилъеда бихьула кинаб обществоялде нилъ лъугьун ругел абун, хӀакъикъаталда нилъеца гьеб бицизе кколареб. ГӀадамазда гьоркьобги инсанасе бакӀ гьечӀеб, рухьуве ун дубаги инсанасе бакӀ гьечӀеб, космосалда Аллагьас асие дуниялги гьабун гьечӀеб, ракьалда инсанас живго гьавун вуго, гӀадлу ва гьединанго ращалъи ва гьединанго ритӀухълъи гьечӀолъиялъ жиндие чӀезе бакӀ гьечӀевлъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ЛъикӀал чагӀаз хъвалелдасан ккола, квешал тӀаде тӀамун нилъ зуриларищ, зулму тӀаса улеб гӀамал гьечӀелъулин абун. ХӀакъикъаталда гӀадамал лъимадул гӀамалги нилъеда батуларо Аллагьасул рахъалдасан нигӀматалги ва Аллагьасул рахъалдасан рахӀматалги тӀаде рещтӀиялъе жал мустахӀикъаблъун. Суратул Бакъараялъул 143-абилеб аяталда хъвалелдасан ккола: بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا абун, гьединанго жинца нуж гьарунила, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул уммат, умматлъунила жиндилъ гӀадлу, ритӀухълъи, ращалъи бугебин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, инсанасе ритӀухълъи щолареблъи жинца кинабниги амру-ишалъулъ ращалъи тӀалаб гьабун гуруго. Гьелъ нилъеда бихьизабуна хулафазул заман, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заман ва хадубехун хулафазул заман бищунго гӀадлу жиндилъ бугеб заман, ращалъи бугеб заман, кинаб букӀараб рахӀат ва гьединанго кинаб букӀараб бужилъи. Ва нилъее мисаллъун чӀула ГӀумар асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, халифалъун вугеб заманаялъ румазул рахъалдасан чапар вачӀулев вуго гъосухъе. Жив Мадинаялде щведал вачула ГӀумар асхӀабасда аскӀор ругел, радияллагьу гӀангьуясда аскӀор ругел асхӀабзабаз гъосухъе. Жив вачула машгиталде жаниве, машгитги рагь-рагьараб, щибгуцин рахай гьечӀеб, кисанго рагьун бугеб, хейрав чи ватула кьижун чабхида тӀад, ай аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул машгиталда жаниб тӀамураб жо букӀунгутӀиялъ тӀуцебе, ай гӀисинаб чабахъ гуруго, кьижун ватула гъов. Гъос абула, жинца нужеда абунила жив нужер амирасухъе вачейин, гьав херав чиясухъе гурин абун. Гъоз абула, жодор амир гьав вугин абун. Гъос гӀажаиблъизеги гьавун абураб рагӀиялдасан ккола, дуца гӀадлу ращалъи абунила, фанимта я ГӀумар, мун кьижанила, ле ГӀумарин абун. Жодоца биччаби-хъанти гьабунила, жодоца зулмаби гьарунила, жодоца цоцазда зулму хӀалабунила, жал лъугьанила хӀинкъараллъун, жододаго жанирги ва къватӀисан жанире рачӀулездасангийин абун, доб къуялъ дов румазул чапарас абураб хӀал жакъасеб къуялъ нилъеда бихьула бусурбабазда гьуркьуб жиб лъугьун. Гьеб кинабго ккола нилъерго гӀамал нилъецаго бекьараб, нилъецаго лъилъизе кке. Гьелъ абула: «Ал-гӀамалу ал-жазау мин жинсил гӀамал». Аллагьас инсанасе гьабулеб жаза, дуниялалъул рукъу букӀа, ахираталъул рукъу букӀа, гьеб кколила живго инсанас гьабураб гӀамалалъул гъос жиб бакӀарулев жугьин абун, натижа, сущность, гьеб нилъеда лъазе кколеб. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас МугӀаз жив витӀулаго Йеменалде, жинца МугӀазидехун абула: «Закат жинца бусулеб бугунани, иттакъи дагӀватал мазлум, мун цӀунейила дуца зулму гьабурав чияс дуе дугӀа гьабиялдасанин», – абун. Закат кин? Нагагьлъун дуца гъов чиясул рехъалъ бугеб, цинги гӀаммалда гьуркьусан бусичӀого, гъовги разилъичӀого дуца гъос батӀаяхъа хьихьулеб бугеб, пародисти жо бусулеб бугунани, гьеб зулму кколила, МугӀаз. Дуда лъайила, иттакъи, мун хӀинкъайила, дагӀватал мазлум, жинда зулму гьабурав чиясул дугӀаялдаса, фа иннагьа лайса байнагьа ва байналлагьил хӀижаб, Аллагьасдаги гьев чиясдаги гьоркьоб пардав гьечӀила, хехго гьесул дугӀа Аллагьасде щулин абун. Гьелъ бищунго дугӀа къабулав чи абула ракӀ бекарав чийин абун. Ва Аллагьас абулебги ккола гӀазза ва жаллаяс живила рекарал ракӀал ругел гӀадамазда аскӀов вугин абун. Ва гьеб буго нилъеца цӀуни гьабизе кколеб жо, жакъа къуялъ нилъеда бихьула, нилъеца зулмабазул анвагӀал хӀалтӀизарул рукӀи ва зулмабазул чанго батӀа-батӀиял тайпаби хӀалтӀизарул рукӀи, ва гьелъ нилъедаги бихьула нилъ рахӀат гьечӀелъун. Сундулго рахъалдасан, хъизамазда жанибги нилъее рахӀат гьечӀеблъун, ва гьединанго цогидаб обществоялда гьоркьобги нилъее рахӀат гьечӀеблъун, хӀакъикъаталда инсан живги лъугьи, кинабго рахъалдасан жинцаго жиндиего гудурги бан жив данде къалевлъун, рекӀее щибго жиндие аваданлъи гьечӀевлъун. Гьеб кинабго ккола, нилъ Аллагьасул диналдасаги рахъун, жив-жив чи жинди-жинди шагьват, лаззаталда нахъ ун букьа-букьараб гьабизе лъугьараб заман. Нужеца халабе, чан бугеб рукъ жакъа къуялъ русас чӀужуялда зулму гьабулеб? Чан бугеб рукъ жакъасеб къуялъ чӀужуялъ русасда зулму гьабулеб? Чан бугеб рукъ эбел-эмен рекъун лъималазда зулму гьабулеб? Чан бугеб рукъ лъимал рекъун эбел-инсуда зулму гьабулеб? Ва гьелъул нилъеда чанго батӀа-батӀиял тайпаби рихьула, хадурехун нилъ цогидаб рахъалдехун нилъ инегӀан цебе. Ва жакъасеб къуялъ бугеб балагь нилъедаса борхизе кканани, нилъ рукӀине ккола нилъеца цоцазда гьарулел зулмаби тулеллъун. Ва нилъеда гьебги бихьула, жив-жив чиясе жинди-жиндир напс хиралъиялъ, цогидасул ургъел гьечӀолъиялъ, кин инсан лъугьулев вугев, жив хвасарлъанани цогидав хваниги ургъел гьечӀевлъун. Мисалалъе босани, нилъер гьаб бакӀ ккола пихъил бакӀ, хур-ахалъул бакӀ ккола нилъер гьаб. Бокьарасда лъала нилъер гьаб чӀарада ва цоги-цоги лъаратӀа гӀадинан хӀайванал хьихьун магӀишат гьабулеб бакӀ гьечӀеблъи. Мисалалъе босани, цояс къачӀана ах, вачӀун гьав цоясул хӀайванас квана гъоб. Гьав цоясги дов цоясул хӀайванал кваназе ракь течӀо ккун, байбихьана досулал анир рачӀизе, байбихьана цогидас досулал кваналеб бакӀалда кверщел гьабизе, хӀакъикъаталда гьеб кколарищ зулму? Гьеб ккола зулму, нилъеца цоцазда гьабулеб бугеб. Гьеб ккола зулму, гьеб гьабиялъ Аллагьас нилъее цонигиясе рахӀатаб гӀумруги кьун гьечӀеб. Жив-живасул досьеги босун балагьанани, балагьазукье, балагьазукье, балагьазукье кколев гурого нилъеда инсанги вихьуларев. Гьеб кинабго ккола Аллагьасги аварагасги нилъее лъураб нухдаса нилъ рилълъунгутӀи ва диналдехун нилъер бербалагьи загӀипаб букӀи, цинги Аллагьас нилъ нилъерго напсазде тӀамун те ва напсалъ инсанги сагъаб бакӀалде жив вачунгутӀи. РитӀухълъи букӀизе кке, хӀаким вукӀа гъов, мискинав вукӀа гъов, къуват бугев вукӀа гъов, букьарав вукӀа гъов, щибгоцин батӀалъи гьечӀого. ХӀакъикъаталда общество биххиялъе сабаб гьеб ккезеги ккола, гьел жалазда гьоркьоб ратӀалъиги гьабун, гӀадлу-ращалъи халкъалда гьоркьоб гьабулев гьечӀони. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Макка босараб къоялъ, гьелдаса хадуб цо чӀужугӀадамалъ бикъула жо. Гъо бикъизеги бикъун, хадуй гъой тӀатидал гъолъул квер къутӀизегӀан цебе, гъой гӀаданалъул тухумалъ витӀула аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, вукьулев вукӀин хал гьабун, Усамат бин Зайд, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Мун айила аварагасда абизе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, гъой тезе бегьиларищин квер къутӀичӀогойин абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Усаматги вачӀун, нилъер абухъе посредникин абун, гьуркьу чи хӀалтӀизави, лъалел-хъвалел гьуркьур ккве, нилъеда гьеб лъала кин нилъер букӀулеб абун. Букьараб рахъалда бугониги, цо чияс цо жо гьабунани, 50 звонок бачӀулеб, кванарисан, квегӀисан, тӀасан, гъуркьан, гъов чиясда живго кив вугевали лъалареб куцалъ. Усамат жив витӀидал, радияллагьу гӀангьу, ва жинцаги абидал, аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, къутӀичӀого тезе бегьиларищин абун. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гьумер багӀарлъанила ва жинцаги абунила, мун Аллагьас лъураб хӀукму хисизабизейищин вачӀун вугев абун. Валлагьин, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндир яс ФатӀиматица абун букӀарани, гьелъулги къутӀизе букӀанила, гьелда тӀадги хӀалтӀизабизе букӀанила хӀукму. Цересел умматал Аллагьас гьалаг гьаричӀила, цо хӀакимас гьавураб маха дов тун, авторитет бугес, цӀар бугес гьабураб маха дов тун, гӀарац бугес гьабураб маха дов тун, мискинас гьабураб маха билълъинабун, гьел жал хӀангурухъ. ХӀакъикъаталда жакъаги Дагъистаналда гӀадлу, тартиб, низам букӀизе кканани, нилъ рукӀине ккола гӀадлуялде рачӀулелъун. Нилъги хӀайванал гурелъидал нилъ. Букьа-букьараб жо гьабун, букьа-букьарас рекӀеде ккара-ккарал жал гьарун, хӀакъикъаталда гьеб гьарулещинал жал нилъеца рицанани, цо книга Гиннесалдегицин хъвазе жал ритӀизе бегьулел, нилъеда лъазе ккола гьединан хӀан нилъеца общество гӀуцӀцӀуларевлъи. Жив-жив чияс хӀаракат бахъизе кке жив бакьулъе вачӀиз. Жив-жив чияс хӀаракат бахъизе кке жив щив абун жинца жиндаго цӀехез. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ГӀадлу, тартиб, низам гьеб гьечӀунани, гӀадлу, тартиб гьечӀеб рукъ кинаб букӀулеб, гьелда релълъараб букӀула обществоги. ГӀумар асхӀабасул заманиялъ, радияллагьу гӀангьу, Египеталда ГӀамру бун ГӀас валилъун вугеб заманиялъ администраторлъун, ГӀамру бун ГӀасил вас, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, жинца къец бала чуял тӀамиялъулъ, чуял тӀамиялъул къец къибтӀиявгун, ай, Египеталдаса чигун. Дов бергьидал ГӀамру бун ГӀасил васас досда кьабула жив ашрафазул чи вугин абун. Ай, эменги администратор вугунани, васги вукӀинарищха дагьа-макъаб жиндил цо чӀухӀи бугев? Цинги дос досда кьабидал дов къибтӀиясда лъала исламалъ гъоб биччаларевлъи. Дов ула витӀун ГӀумар асхӀабасухъе, радияллагьу гӀангьуясухъе. ГӀумар асхӀабасда бицула дос лъугьанщинаб жо. ГӀумар асхӀабас хехго чапар витӀула, радияллагьу гӀангьуяс, ГӀамру бун ГӀасидаги васасдаги абейила, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, хехго Мадинаялде рачӀайин абун. ВачӀидал къибтӀиясда абула, васас гурищила дуда кьабураб абун, уйин абула, кинабгоги бицун, сверухъ асхӀабзабиги ракӀарун. ГӀумар асхӀабас абула, радияллагьу гӀанхуяс, дуца кьабейила аскӀу эменги ГӀамру бун ГӀас, гъосул васасда дуда кьабухъейин абун. Кьабула гъос гъосда. Цинги абула ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, гьанже иссудай кьабейин абун. Ще, гъов васас гъов гьабулароанила иссуде мугъ чӀван гурунин абун. ХӀакъикъаталда, цо чи хӀакимлъун вугеб заманаялъ дов чиясда гъуркь вугев чияс гӀадлу хвезабураб махалъ, дов гъуркь вугесе гьабураб тамихӀалда бащатаб тӀад вугесеги гьабизе ккола. Щегурелъидал, дов тӀад вугесул рагӀадалда гъуркь хӀалтӀана гьав. Цевехун гьабичӀогури гъос гъоб. Нилъеда бихьула цо чи хӀакимлъуда вугеб маха кин пунцӀулеб халкъ, дов нахъе араб маха кин риччалел. Цо чи хӀакимлъуда вачӀараб маха кин пунцӀулев, дов чи нахъе араб маха кин виччалев. Гьедин вукӀайищ нилъеда исламалъ малъулев вуг? Бихьинчи кидаго бихьинчи гӀадин вукӀизе ккола. Месед, хӀакимлъуда букӀагъо месед, хӀакимлъудаса агъо месед, ракьулъ букъагъо месед, тӀаде космосалде бусагъо месед, инсанасда лъазе ккола жив месед гӀадин вукӀизе, живги вукӀине бегьуларо, жиндихъе цо жо щвараб махалъ цинги эхетун, дов араб махалъ цинги биччараб гӀанкӀу гӀадин гӀодов виччан, гьел жал жинца хӀалтӀизавулевлъун, гьев чиясул ружулат къартӀалдасан жиб кколаро кидагоцин. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. ГӀали асхӀабасул, радияллагьу гӀанхуясул, тӀад балеб рагъул къулден батула ягьудиясухъ. ГӀали асхӀабас абула, радияллагьу гӀанхуяс, ягьудиясда гьеб жиндир жо бугин абун. Гъос абула, дур гьечӀин абула ягьудияс. Бале, ще исламалъул авалалда ягьудияз, христианаз исламияб дин бусулеб букӀара, ще дол долъие мустахӀикъал рукӀана бусиз. Ще нилъер заманиялъ бусулареб, ще гурелъидал нилъ мустахӀикъал гьечӀого. Бусурбабазухъ балагьун щиб бусилеб жакъасеб къуялъ, щибго куду бусизе жо нилъерги гьечӀеб заманиялъ. ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, дагӀба бала дов ягьудиясда жиндир жо бугилеб, дур гьечӀин абун, гъос абула жиндир бугин абун. Цинги вачула гъов ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, ШурайхӀ абулев къазиясухъе, радияллагьу гӀанхум ажмагӀин. Гъове жив вачидал, ГӀали асхӀабасдехун вуссун абула къазияс, ГӀали асхӀабги, радияллагьу гӀанху, жив вугев исламалъул бетӀер халифа, дур нугӀзал ругищин абун. Гъос абула, нугӀила жиндир вас вугила ХӀасанин абун. Радияллагьу гӀанхум ажмагӀин, ШурайхӀица абула, васасул нугӀлъи иссуе бегьуларила, цоги чи вугищин абун, гьечӀин абула, гьечӀев ватананил гьаб къулден дов ягьудиясул бугин абун. Цинги дов ягьудиясда лъала кин гъов къазияс амирасе, бетӀерасе битӀун хӀукму абураб, цинги гъов ягьудияс абула, хӀакъикъаталдайила гьаб къулден дур бугила, ГӀали. Духъа чудухъа гӀодоб буртарама жинца бусарабги бугила, жинда исламияб динги батанила ритӀухъаб дин, ва жинцаги шагьадат битӀулеб бугила: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь». Жакъа нилъер гъодинан шагьадат битӀизе жо нилъеда бихьизабе, сундухъ балагьун, нилъехъ балагьун шагьадат битӀилеб. ХӀакъикъаталда нилъги ракъарал гӀункӀазул мисалалда рукӀун, нилъецаго нилъго кваниги ургъел гьечӀеб. Гьеб ккола жакъасеб къуялъ нилъер ахӀвал-хӀал, исламияб диналда жанив ритӀухълъи бихьизаби, рацӀцӀалъи бихьизаби, цинги нилъ рукӀула нилъедаго жанирги бусурбаби, «Иннамал муъминуна ихва», хӀакъикъаталда муъминзаби ругила вацал абун вацлъи бугел, тушманлъи гьечӀого, ва цогидазеги нилъ рукӀула кунчӀилъун дол, нилъеца битӀараб нухалде ахӀулеб. Гьеб нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколеб жо. Гьел зулму хӀакъикъаталда Аллагьас тезеги толаро. Аллагьас абулеб буго, гӀазза ва жаллаяс, жинца жиндирго заталъе хӀарам гьабунила зулму, нуца нужеца цоцазда зулмаби гьаругейин абун. Цо мискин чи вачӀине вукӀанила ччугӀаги ккун, кӀудияб ччугӀаги ккун, дандчӀварав ханас бахъула гъосухъа гъов ччугӀа. РакӀ бекун, гъов мискин чиги рукъуве ула хъизан агьлуялъухъе. Рукъувеги щун ханас хъулухъ гьабулев чиясухъе гъоб ччугӀа кьулаго, гъоб ччугӀица хӀанчӀанила гъосул килщида гъов ханасул, цинги унтанила гъосул гъоб килищ. Тухтерзаби ахӀидал тухтерзабаз абунила, загьру ккун бугин дур килщиде, эб къутӀизе ккулин абун. КъутӀанила, нахъеги абунила, жиги тӀадехун ун бугин дур гъов загьруин абун. Цинги кантӀанила гъов, гъос абунила, доб жинца ччугӀа бахъарав чи валлагь нуца, хехго дов чиясда тӀаса лъугьайин абейин, гьечӀунани Аллагь жив толарин абун. Чиясе къварагӀанани жив хвезе, хехго дов зулмаби гьаре. Валлагьи, цониги чи гьечӀо Аллагьас ракьалда тарав зулмабиги гьарун, хехго Аллагьас нахъе вачун гуруг. Гьелъ баракат чиясда лъезе къваранани, дов вукӀине ккола жинца ракьалда гурхӀел тӀибитӀизабулевлъун. Нуеца цоцазда гурхӀел гьабейила, Аллагь нужеда гурхӀизе букӀанани. Нуеца цоцазда зулмаби гьарейила, Аллагьас нужеда тӀаде балагьал тӀамизе букӀанани. Гьеб нилъеда кутакалдасан жакъасеб къуялъ кӀучараб жо, нилъецаго нилъедаго тӀаде балагьалги рачулел ругел. ГӀарабазул шагӀирасул рагӀи ккола: «تنام عيناك والمظلوم منتبه». Ай, дур бер кьижун букӀулила, вахӀ, дие жуги щвана, щибдайца алъухъ гьабила, щибдай бусила, мерседесдай, джипдай, велодай, мун вукӀулила рахӀаталда кьижун. Амма дуца зулму гьабурав чи вурчӀунги вукӀун. «يدعو عليك», жинца дуе дугӀа гьабулеб квешаб, «وعين الله لم تنم», амма Аллагь вугила жив гъафуллъуларевлъун, Аллагьасда рагӀула гъосул гъоб. Гьел чи ругьунлъизе ккола гӀетӀги бацӀцӀун жинца дуниял гьабизе. ГьечӀунани гъов вукӀине ккола Аллагьас кьурабги гӀун, ла илагьа иллаллагь МухӀаммадур Расулуллагь абун. Амма гӀетӀги бацӀцӀуге гъос. Гъолда тӀаде сунтурлъиги жубай гъос. АскӀов вугесул кисаялги чунте гъос. Дов цуясда зулмуги гьабе гъос. Гъов чи телищ Аллагьас? Толароха, вац. Я живго хула, я чӀужу хула, я лъимал хула, я унталаби ккула, я балагьал рачӀула. Цо чи вугунани гӀибадаталда вугев чи, дов чиясда тӀаде бачӀараб балагь бугунани, Аллагьас досул макъам-даража тӀадегӀанлъиялъе букӀина Аюб гӀалайгьиссаламасда тӀаде бачӀараб киниг. Амма зулмабазда вусарав чиясда тӀаде бачӀараб балагь, досда лъазе ккола дос бокьун бусараб гӀажал букӀи. Гьелъ нилъ кӀванагӀан нилъ рукӀине ккола нилъеца цоцазда гьарулел зулмабаса нилъ рахъулеллъун, нилъее къваранани нилъ рукӀине Аллагьги аварагги разияб куцалъ, нилъ хун хадуб халкъги разияб куцалъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, ращалъи. ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу цо къуялъ вукӀанила хутӀба гьабулев: «Нуж Аллагьасеги мутӀигӀлъе, Аллагьасул Расуласеги мутӀигӀлъе ва улил амри минкум, нужеда тӀад ругел чагӀазеги мутӀигӀлъайин», – абун. Машгиталда жанив вукӀарав Салману Фариси тӀаде вахъанила дуе жо мутӀигӀлъизе гьечӀин. Жакъа нилъер къуялъ гьединан тӀаде вахъанани, я динияв, я дунияв хӀакимасе кӀиясулго рукӀина къукъаби гӀадамазул гӀундул рекарав гъов чи консервный банка гӀадин чӀинкъизавизе къварагӀаро гури вугев? Гьеб исламалъул тарихалда букӀичӀеб жо букидавцин. ГӀумар асхӀабас абула, радияллагьу гӀангьуяс, битӀун бугила, абула, гъос цӀехула ГӀумар асхӀабасда, радияллагьу гӀангьуясда, Салману Фарисияс: «Я ГӀумарила, нилъеца хан бикьанила киназда гуркьуб, Йеменалдаса бачӀараб хан, гьаб дуейила цӀикӀкӀун бугила гьаб хан щун, гьаб дуе кисайин», – абун. ГӀумар асхӀабас абулеб, радияллагьу гӀангьуяс, битӀун бугила, тӀаде вахъайила жиндирго вас ГӀабдуллагьида абула, радияллагьу гӀангьуясда: «Бицейила, ГӀабдуллагь, киса жиндие гьаб», – абун. ГӀабдуллагьица бицула, радияллагьу гӀангьуяс, эменила къаркъала кӀудев вукӀия, черх бугев вукӀиялъ гъосие киназего бикьараб къадар гӀоларого букӀун, бащад гьабун бикьараб къадар, жинца жиндирго бутӀа кьун букӀанила иссуе абун. Цинги абула Салману Фарисияс: «Ал-ана нутӀигӀу, гьанже мутӀигӀлъилин», – абун. Гьелъ бокьарав чиясе, динияв вукӀа, дунявияв вукӀа, тӀад вугев хӀакимасе мутӀигӀлъизе кканани рагӀият, дов вукӀизе ккола цин живго Аллагьасе мутӀигӀлъулевлъун. Живго Аллагьасе гӀасилъизеги гӀасилъун гъоркьуге рагӀият дие мутӀигӀлъайин абун жо битӀун букӀулищ? Гьеб жо ккола кидагоцин лъугьинчӀеб жо тарихалда жаниб. Гьел хъвадулев цо кӀудияв валияс абуланила, жинда лъалила жив Аллагьасде гӀасилъулев заман, жиндир рукъу ругел хӀайваназухъ балагьунгицин. Рукъу бугеб хӀама-гӀака жиндихъ мутӀигӀлъунгутӀи, жиндихъ гӀенеккунгутӀи, гьеб кколила жив живижарав Халикъ БетӀергьанасеги жив гӀенеккунгутӀи, жив гӀенеккулев вукӀарани Аллагьас гъоб жиндиеги мутӀигӀ гьабиланин абун. Гьелъ низам буго Аллагьас лъураб ракьалда, гъоб низам нилъеца цӀунизе ккола. Гъоб низамги цӀуничӀого, мечтаби гьарун, алжаналъул ахал гӀуцӀизе, гӀадлу-низамалъул общество гӀуцӀизе, проституция тӀагӀизе, наркомания буржун зудубе ине, гьединан жо лъугьули? Гьеб кидавцин лъугьулар, гьеб ккола анищал. Анищаз хур бекьани, нилъеда лъала щиб букӀулев абун. Нилъ нилъер мурадалде щвезе къваранани, нилъеда бихьизабун буго кин нилъ гъолде рачӀинел абун, кин нилъеца гъоб гьабилеб абун, гьедин гьечӀунани, Аллагьас нилъедаги абулеб буго нужее гьеб гьечӀин абун. Къутайбат ибн Муслим, ГӀумар бун ГӀабдул-ГӀазизил заманаялъ жив кӀанцӀула Самаркъандалде тӀаде, дол гӀадамаздаги абичӀого, цинги жив вачӀулев вугин, исламалъ цере лъурал шурутӀал дозиеги рехсечӀого. ТӀаде кӀанцӀула дов, бусула Самаркъанд. Дозда лъала хӀакъикъаталда исламалда жаниб гъоб бегьулареблъи. Исламалъ гъов какараб букӀи, букьарав чи тӀаде вачӀизе кканани цин малъа-хъвай букӀизе кке. Гъоз витӀанила ГӀумар бун ГӀабдул-ГӀазизихъе чапар, гьав дур рахъалдасан вугев бетӀерас шаргӀалда данде кколарев жо гьабуни, нужер диналда бугеб мекъса гьабунин абун. ГӀумар бну ГӀабдул-ГӀазизица хехго хъванила кагъат гъов къватӀивахъейин абун. Ва гъосие хӀукму гьабизе чиги тӀамулелу. Цинги гъов Къутайбатица абидал, жив гъодин кӀанцӀун вукӀичӀев ананийилаха, биял гӀудуре тӀулаанила, жакъа нилъер гӀадина жинца бикъун букӀичӀани цогидас бикъулаанила, цинги фуланав ккулан гӀемер жукӀинашха нилъер бицулеб. Ос абулеб жив кӀанцӀун вукӀичӀанийила, цинги фуланав ккулаанила фуланавин абун, балай щиб гъов къазияс гъосда абулевге. Я Къутайбат, абулев гъосда, ма насараллагьу ли гьазигьил умма илла биддин, Аллагьас гьаб умматалъе кумек гьабичӀила диналдалъун гуруг. Гьел дуца рицулещинал маргьабаз Аллагьас гьаб диналъе кумек гьабичӀила. Диналъе бусурбабазе кумек гьабунила нилъ гъолда нахъ арабгӀан заманаялъ. Ва мин гӀизами дин, диналъул тӀадегӀанал жаласан бугила ижтинабул гъадр, рекӀкӀалдасан чи рикӀкӀалъи. Ва икъаматул гӀадл, ритӀухълъи, ращалъи чӀезе бугила диналдасан. Валлагьи, нилъ къватӀирахъичӀила, нилъер рукъзабахъан, нилъ Аллагьасул дин щвезабизе гуруго, битӀараб хӀакъикъияб нухалда гуруго, ва нилъги рахъичӀила нилъеца ракьал кквезе. Ва нилъги рахъичӀила нилъ цогидазда тӀад рукӀизе, балагье, нилъеца захват гьабуна ккун абун, исламалъул цел гьеб гьечӀолъиялъ, исламалъул цел букӀи битӀараб дин халкъалъухъе щвезаби, гӀакълуялдаги накълуялдаги жиб данде ккараб. Гьеб дин буго жакъасеб къуялъ нилъеца хӀалтӀизабунгутӀиялъ, нилъер чанги МухӀаммадил магат лъугьарав, Сиражудиницинги Серёжа лъугьун вугев, имам Шамилил цӀар лъурав фуланасул шомат лъугьун вугев, лъица нилъ гъолде тӀамурал? Нилъерго гӀамалалъ. Нилъерго гӀамалалъ цӀаралгицин хисиялде ккана нилъ, тӀукӀалъги кӀудияб жо нилъее щиб букӀинеб? Къиямасеб къуялъ абула, инсан тӀаде вахъизавулила жиндир магӀнавияб сураталда, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалев вугеб. Нуеца халабе, къиямасеб къуялъ гъов чи шома Шамилил сураталдайищ гъов вахъилев, шомал сураталдайищ вахъилев, Сиражуддинил сураталдайищ гъов вахъилев, цинги Серёгал сураталдайищ гъов вахъилев, яги МухӀаммадил сураталдайищ гъов вахъилев, магал сураталдайищ гъов вахъилев, гъов вахъула магал сураталда. Шомал сураталда, ще гьаниб гъосул бугеб сураталда рекъараб цӀар кьуна гъосе обществоялъ. Жеги нижеда гӀадамас абичӀо али кинаб. Амма неца гӀамал гьабунани къаса ругьизегӀан зонкаби рачӀизе ру аликку али кинабун. Нужерги букьарас гӀамал гьабунани мага-магайин абулеб, чара щиб нужедаги абичӀого. Нилъерго гӀамал, нилъецаго нилъедаго лъулеб цӀар, гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъ жиндаса рикӀкӀалъизеги ва жиндаса нахъ чӀвазеги кколеб жо. Гьеб буго нилъее тӀуцебесеб дару нилъ зулмабаса рахъи. Амма зулмаби ругищин абунани, бицунго пайда гьечӀо эл зулмабазул. Кванараб рахъалдасан балагьаниги мугӀрул гӀадинасел, киндай Дагъистаналъул агьлу Аллагь чӀаго тун бугилан кколеб. КвегӀаб рахъалдасан балагьаниги зулму, киндай Дагъистаналъул агьлу чӀаго тун бугин кколеб. ХӀакимазабазул тӀасан батӀалъи гьечӀо, гъуркьан халкъалъул батӀалъи гьечӀо, киназго гьарулел зулмаби. Гъодинан нилъ рукӀигун цадахъ Аллагьас нилъеда баракат лъелищ? Кидавцин лъулар, лъезе кканани, нилъеда нилъ щал абун лъазе ккола. Нилъ руго цересел гӀалимзабаз гъинги баччун, имамзабаз, гьединго асхӀабзабаз захӀмалъи-къварилъиги баччун, бусурбабилъун гьарураб уммат. Нилъ руго цересел гӀалимзабаз захӀмалъи-къварилъиги баччун, асхӀабзабаз мискинлъи-язихълъиги баччун, рукъу-руччаби къуруллъудаги тун, нилъ гӀадамал гьарураб уммат. Гьеб кинабниги нигӀматалъе шукруги тун, гӀаксалда улев цо чи вугунани, гъов чиясда баракат лъунгутӀи якъинаб жо гьечӀищ? Нуеца халабе наркоманасул кинаб досул куц букӀулеб, букӀараб гӀулухъанчи вугониги. Нуеца халабе алкачасул кинаб досул гьумер куц букӀулеб. Нуеца халабе хъалияби рухӀулев чи вугониги, хасго гӀаракъигун жубараб кинаб букӀулеб, асго эхетизе кӀолареб хӀал. Ражи кварав чигицин какде вачӀугейин абула, асго ругезе махӀал зарал гьабичӀого букӀине, хъалиянги гӀаракъиги жубан, кӀиялъулго цинги дашалги гьарун, какдейищ гъов вачӀинев, гъосде аскӀуре рухӀ бахъулеб бугунани, рахӀматалъул малаикзабийищ рачӀинел, нуца халабе щиб баракат лъелеб? Щиб баракатари лъелеб? Гьелъ инсанасда лъазе ккола жив щивин абун. Жиндие гьаб жо данде кколищ кколарищин абун. 15 сон базегӀан лъимаца абуниги гӀакълу гьечӀолъиялъ, балугълъиялде вахарав, жеги-жуги эмен вахъарав, жеги-жуги херлъиялде арав чиясул дагьабгӀаги цо гӀумруялъул бихьа-бахъиялъулгӀаги лъай букӀине ккеларищ? Гьелъ гьари буго нилъ къуйдаса къуйде диналде рачӀинин абун, диналде нилъ рачӀун гурунани, нилъер цинги захӀмалъалабиги ричуларо, нилъедаса балагьалги уларо, нилъго нилъее гьуинлъунги нилъ рукӀуларо. Диналде рачӀунгутӀи нилъала, машгиталде рачӀиялдалъун машгит ккола, букӀараб русдал ракӀ ккола машгит. Гьеб машгиталъухъ балагьун лъазе кӀола, жамагӀаталъухъ балагьун лъазе кӀола, букӀараб обществоялъул иманги иман гьечӀолъиги, букӀараб обществоялъул вацлъиги вацлъи гьечӀолъиги, букӀараб обществоялъул саяхълъи саяхълъи гьечӀолъиги, букӀараб обществоялъул букӀараб хӀал лъазе кӀола машгиталъухъ балагьун. Аллагьас нилъ гьареги, къватӀиса нилъецаго нилъго реццичӀого, яги цогидаз нилъ реццараб маха керен цебе гьабичӀого, гӀадамал нилъер машгитахъ балагьун, дол рукӀине нилъее хӀакъикъияб магӀнавияб диагноз кьулеллъун, щал нилъ абун, букӀараб русу жамагӀат ва тавфикъ Аллагьас нилъее кьеги нилъ гьелде рачӀизе. Гьелде рачӀизе, гьелде рачӀичӀони щиб букӀила? Метерисала тӀасия рузманалъ вагӀза МухӀаммад ГӀарифица, хадуб нецца. Кинабго вагӀзаги нужееги нижееги хӀужаялъеги букӀизеги къиямасеб къуялъ, хутӀарабги бекараб мугъалда ади жиги бекилъун. Гьелъ нилъее къварагӀун буго гъоб мугъ сагъ гьабизе. Гъоб бекин абураб жоялъул магӀна ккола гъоб нижер рагӀи, нижееги нужееги хӀужжалъун букӀулеб букӀиялъ. Гъоб хӀужжалъун нилъее къиямасеб къоялъ гьечӀого букӀизе кканани, михирлъунги гьечӀого букӀизе кканани, нилъ рукӀине ккола тӀуцаве дун, хадув нуж бицаралъухъ гӀенеккулелъун. ГьечӀунани бицанщинаб жо, нижееги букӀула хӀужжа, нужееги букӀула хӀужжа, гьеб ккола цӀикӀкӀун бицанагӀан цӀикӀкӀун хӀужжа. Къиямасеб къоялъ абизе ресги гьечӀеб, нижедахъа лъачӀеб бицулароанин абун, жиб-жиб кадра бихьизабизе буго, фуланаб къоялъ, фуланаб замане, фулана бицана, щай гьабичӀеб гӀамалин абун. Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъ гӀадамал гӀадинан хьвадизе ва гьелда нахъги ине бицун, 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 бицун чӀечӀого, гьабил гьаракь рагӀулеб буго, гьабил гьаракь рагӀулеб буго, амма ханжу бихьулеб гьечӀо. КъварагӀун буго доб гьаракь бугеб гӀадин ханжуги бихьизе, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.